Moirang Police Station konba Ngangkhalawai Maning dagi changshillaga leiba kom amasung Kuki phurup na khundaba mapham amada yamna mapangal leiba bom ama pokhaikhre hairi. Fresh na phangba paw amugi matung ina ngasi ayuk pung mga makhairom tarakpa adwaida thokiba bom pokhaibagi thawdo aduna maram oiraga law shuba satkiba Ngangkhalawai amasung akoibada leiba khunja sing lawdagi senaraki. Adu moinamak thawdo aduda ashop panthokpadi yaukide. Thawdo asiga mari leinana Ngangkhalawai dagi khunja amana TOMTV da hai Ngangkhalawai gi maningda kom phurup ki kangathai amasung Senpan jar hairiba kul ani asilai kul ani asiga nakna Kuki phurup na khundaba fainom kul koba amalai bom adu kul adugi manak nakna pokhaiba oirambayai asigumba akiyakang toina thohanba asina Ngangkhalawai gi khunja sing leitafam khanghandre Central Force leilanaila asigumba akiyakang pohanba yaba thodok sing asi toina thoklabanina kul asida Central Force leibagi matau tadre haina su mahakna makataki ji ayuk charak na pung manga makhairom tarak ko swai sida yamna sakti leiraba bom ma pokhai anak ko jaga swai da kom khun sambangyan haibang ba kangathai haibang ba lei aduga inak nakna amung makoi ga nakna na Kuki khul phainom haibam su lei aduga exact hariba jaga si dei sida karam ba jaga karai wa damak tasing na pokhai bino haiba dudi khangde adu makon se yam nakna yum bhau nin na yam nakna dumai tai sumai na yam toina marak marak ta dum tawi nongmai nga halai ta kapi ada inak nakna Kuki militant sing sina kum tharaga akoi lamui khongjin ba karim ka thaina ba asigumba su yam toina thoe inak nakna akoi gi jaga sabal si bawda su jaga si baw ka han bidre laibadi sik regiment lai jat su lai hai aduga huji lau singu baine na akoi gi IRD su makoina ayupung ahum dagi na numidang waram pung manga babu si makoina forcing se hen ba force sajil lai adubu akoi hari bi jaga si ka ba yade aduga lau di jingkhong phawda beli gi lau ayam ba se uji ubangam dana lai ado akum aki akhang se adum utana nomai kapaje ni humni si dai sin marak tira adum tho agalai khudong chaba kanaba lau singu pangan ba kadoba se akoi amata blaite ba